Twĩsonga kwa Kenya, ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ ya Kenya ĩendee na kũtanĩa myaka 13 ĩtina kũkwata katiba nzaũ ya mwaka wa 2010. Ngwatanĩo ya makanisa vaa Kenya, NCCK, nĩyakũlya kanisa na ene nthĩ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthũkũmĩthya katiba. Kavindanĩ kau, ngwatanĩo ĩĩ nĩyenda ene nthĩ na kanisa kwĩkonia wĩanĩsyanĩ wa maũndũ ma ũtethyo nthĩnĩ wa katiba kaa ka 2010 kũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Ken wa Mũlinge. Nthĩnĩ wa ũtũmani ũla wasomwa nĩ Reverend Patrick Mailu wa ĩkanisa ya ACK mũsyĩnĩ wa Kibwezi nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, ngwatanĩo ya NCCK nĩyenda kavinda ka nthĩ ya Kenya yatanĩa na kũlilikana myaka 13 ĩtina wa katiba kaimbya kũvĩtũkĩthw'a. Akenya kwĩthĩwa na ũmanyi wa katiba kaa ta nzĩa nene ya kũmanya aki syoo na mĩao ĩla yaĩle kũmatongoesya. Tujue katiba yetu inasema nini. Ni watu wengi wanajua tuko na katiba, lakini ukweli ni watu wengi hawajui hiyo katiba yenyewe inasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunawasihi wananchi, mjisomee katiba, mjue inasema nini. Na usinyamazishwe na mtu ukijua vile katiba inasema. Katiba tũkambĩĩa ũsisya tũũndũ tũla tũũtũthĩny'a, na nĩ tũnini vyũ. Wona maendeeo, nĩkĩ Mũkamba ũtaendeea, nake nĩwe ũnenganĩte kĩthangathĩ kĩla kĩkwaka kũũ nthĩ yonthe? Nĩkĩ tũtakwataa kĩw'ũ kĩanu? Nĩkĩ tũta masivitalĩ maitũ matena ndawa ũndũ ũla twaĩlĩte kwĩthĩwa nasyo? Syĩndũ ii syonthe sitonyeka twĩkĩĩte mũsingi mũseo ũla ũtonya ũtuma nthĩ yitũ yĩendeea nesa. Vala vethĩĩtwe na maendekethyo ma ipengee kĩvathũkany'o katibanĩ kaa kwendekethw'a kũvĩndũa nĩ kana kũeka kũvinyĩĩa sekta ĩmwe vaa nthĩ ya Kenya. Akenya makũlya maikatiwe ĩtina kavindanĩ ka kumya mawoni na maendekethyo ma kũvĩndũa ipengee ii kana ĩvindanĩ yonthe ya syĩkalo sya public participation. Zikitangazwa, twende tutoe maono yetu na tujieleze bila uoga. Sema moyo wako na sema kile ambacho unaona kinastahili community yako, na community yako itasaidika. Tunaomba tuseme kwa wazi mambo ambayo yanaonyesha injustices, watu kutokuwa sawa. Sema kwa wazi. Ikiwa ni kazini, sema. Ikiwa ni popote pale, sema. Usiwe na uoga wa kusema. Nĩwĩthukĩĩsye mũtongoi wa nthĩ yitũ, Mheshimiwa Ruto, kĩla ĩvinda aiweta ve vata wa kwĩthĩwa na kĩtumi andũ ma Kenya makwatana ĩtina wa siasa. Ũkethĩa vai na winner takes it all, kana mũndũ ũla wanyuvwa nĩwe wathi na kyonthe na angĩ metiwa mate na kĩndũ. Na ĩno ndĩũmaanisya kana andũ makethanie ũndũ ũla twĩla kwona myaka ya navu ĩtinanĩ. Katiba kanengae nthĩ kũendeea mbee nesa ĩtina wa kwĩthĩwa na mũsingi mũlũmu, mũsingi wa kũtuma andũ makwatana wĩthĩe nĩmaenda ngalĩko ĩmwe, na kĩu nĩkyo tũkwenda kwĩka. Akenya maendeea kũthuthw'a kwĩvathana na maũndũ ala meũthi ũvathũkany'o na katiba kaa ta kwĩkonya maũndũnĩ ma ũlũsani na wangangany'a. Tukatae kabisa kuwa wahusika wa kutoa hongo, either unatoa ama unapokea. Tukatae hilo, kwa maana imekuwa shida kubwa sana katika nchi yetu ya Kenya. Na mwisho, tunaomba tuombee Kenya. Kenya inahitaji maombi yetu, viongozi wetu wanahitaji maombi yetu, viongozi wa nchi, viongozi wa kanisa, na kila mtu anahitaji maombi. Kwa hivyo tunaomba tuombee Kenya na tuombee wana Kenya, tuendelee na kuishi kwa amani. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.